أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза хилла волчу Делан шен бусалба йиша. Деле йоьхуш, Делан элчанца дина шукур хин болу Дела. Пайхамарш, эвлаяаш хьехамарех хин болу мел, пайхамар сабарш хин болу. Къинхетаме волчу Дала шен къинхетамца лойла вайна. Дала вайш бахарехь Делан салам хилла цунна, Делан элчанна Мухьаммад пайхамарна. Делан элчан доьзалш бен вай, цуьнан асхьабаш бен. Амин. Делан элчанах дӀахӀоттавелла вешан устазан гӀовс волчу Ӏовдин бен. Амин. Ӏовдин Ӏелин бен вай. Делан элчан тӀера вахьа догӀу шайх, шайх, массаьрша бен. Делан элча шен устаз волчу Ӏовдин карахула. ХӀокху дуьнен чуьра ахире, оцу вешан бусалба йишин Хьалиматан дайшах шина совгӀат бен. Ӏабдуллин бен вай, Хьусайн бен вай, Яхин, Вахитин бен вай, Хьашман бен вай, Делил бен вай, Марьям бен вай. Веза хилла волчу Дала шен тӀехь мулк шахьи Хьалимат йолуш, дегахула, ненехула, марзхой болчохула, дуьнен чуьра ахирте, пуьрсинчу эхарт олуш, массаьрша. Амин. Дала шен тӀехь тӀеэцначу кешнийн охӀлун бен. Дехьа шинне кешнийн охӀлун ма бен. Дела цхьаъ веш, элча бакъ веш, устаз, эвлаяаш къобалдеш, эхарт олуш, массаьрша. Веза хилла волчу Дала шен тӀехь оцу Хьалиматан тӀера сагӀа бина, вешан массеран дайшка, наношка, вежаршка, йижаршка хезаш бен. Дела къайлаха лелаш волчу Ӏоьрцан бен. Ӏовдин цӀийнан охӀлун бен. Я АллахӀ, я Рахьим, я Рахьман! Къинхетаме Дела, хьоьга кхочу, хьоьга доьху. Хьан вазаллий, сийлаллий дуьхьа хьан дуьхьалена зуда деш я. Хьан Дала хьакъ бакъдолуш хьуна дуьхьал дахкаш хьо ду. Цунна тхуна Мухьаммад умматан беш де. Мухьаммад умматан тхо декъал де. Шамил, доӀа де вай. الحمد لله رب العالمين. Шайна а, тхуна а ял яьккхина аша. Иза Ӏалин Дамлайс эр ду шуна. ТӀаккха Хьалимас иштта махкара хан чӀогӀа меттиг яьккхина стаг ю аьлла иштта. СагӀа массара а даа луш ю хӀара. Хьан бохуш долу, хьан бохуш долу. И хӀума дийр ду-кх вай Дала. И Жамлайс аьлларг дийр ду-кх вай Дала. Дала, Хьамид, хани лами Ӏин вайн рузбанара доьлчу пӀераскан дийнахь, вай зударий лелаш Ӏела бохуш ву кху Ӏелера лулара, вай Нурбикий кӀант. Иштта сагӀа доккхуш бу и Нурбикара. Рузбанара доьлчу циге ледарло а ца еш, шайн ницкъ кхачар барамехь даха Ӏаш шу. И Нурбик вайна чу ца йогӀуш, цо гӀуллакх даза керта яц вай юьртахь. Вайна хӀара ун-бала беанчу хенахь, шен да-нана совдаьлла доьзал шен ден-ненан тӀегӀорта ца баьхначу хенахь, хьа а йогӀуш вай декъий кечлеш, хӀокху юьртара хьалхо гондахь мел йолу Хьажи-Эвла Марзой махка Аргунехула кхаччалц. Иштта и болх беш леллера, шайн ницкъ кхачар бан Дала мукъалахь цига гӀур ду вай. ТӀаккха хӀинца оцу чохь меттиг ю вайн кечйина, оцу чохь. Халкъана хьо вовзар хьахилла лаьтта. Жана уммате халкъина лаьтта. Жана уммате халкъина лаьтта. Вайн элча хилла, дуьнен чу шен валар эхирехь хилла. Пайхамараш вайн Дела бакъваллаш хилла. Даккхийчу кегийчу къиной хазар бина. Абу Бакр Сиддикъа имана вада, элчанна гӀо динчу Ӏумара вада. Ӏумана вада. Ухьадехь вийначу Хьамзата вада. Воккха Хьажи вада. Ненан кийрахь дика динчу Киши Хьажи вада. Машега еллачу тхан вовса вада. Цо балехь йоккхучу замана вада. Марша войла, Дала ял дойла.